Ian 2021-ni SSLC MBOSE paper ong·a, mathematics. Means-de MBOSE-ni matric question paper mo 2021-ni mathematics. Dakgimin iako, ia paper-ko ka·atna gita bang·a manderangko request ka·aha mo Facebook-o inbox ka·e, indiba ka·atna gita man·jaha. Kema ka·pachina maina dingtang dingtang kamrangko ka·anichi somai choljokteljani gimin ka·atna gita man·jaha mo. Indiba jeba ong·china, da·al anga question number 1, 2, 3-ko ka·atgen. Ian section A-ni 1 mark, 1 mark-ni question mo. Iaba 1, iaba 1, iaba 1. Dakgimin ino section A-o number 1-oni number 8-ona donga, number sheet, indiba ino number gittamkosan ka·atgen, 1, 2, 3. Maina number 1-oni number 8-ona ka·ode, video bilongen ro·gen aro nina aratgen mo. Dakgimin first number, second number, third number-ko ka·atgen ino. Da·ode question number 1-oni a·bachenggen. Find the prime factorization of 96. Ia 96-ni prime factors-ko am·na gita aganenga. Da·ode second-ara ong·aha. Find the fifth term of the sequence an equals to twice n plus 5. Da·ode ia on·sogimin sequence-ni ia fifth term-ko am·na aganenga. Da·ode number 3 ong·aha. Write the discriminant of the quadratic equation 3x square minus 2x plus 8 equals 0. Da·ode ia on·sogimin quadratic equation-ni discriminant-ko am·na gita aganenga. Da·ode ia number 1-oni a·bachenge ka·skana. Number 1-oni number 3-ona ka·gen mo ia video-de. Dakgimin a·bachenggipako ka·na mo. Da·ode question number 1. Find the prime factorization of 96. Da·ode ia 96-ni prime factors-ko am·bo ine aganenga. 96. Da·ode maidakeni factors-ko am·achim, iakode skijamongba class 10 students-de man·aigen. Indiba ian question-o dongani gimin skiatna nangao ga·akaenga mo, skiatsramnaiko. Da·ode iani factors-ko maidake am·achim, ino mesokatna. Da·ode factors-ko am·na skang an·ching even ba odd number-ko ma·sichengna gita nanga. Da·ode even number-ara maichim, odd number-ara maichim, uko an·ching ma·sia. Even number ine aganode jora donggipa number, jekai 2, 4, 6, 8, 10 dakgipa, ian dakgipa number-rang even number. Jerangan gnichi sualna man·gipa number ba jora donggipa number, uarangkon even number ine agana, even number. Da·ode odd number ine aganade jora donggijagipa number aro gnichi sualna man·gijagipa number-rang. Jekai 1, 3, 5, 7, 9, 11, ian dakgipa number-rang mo, ian odd number ong·a. Da·ode dinsalo factors am·na skenga. Factor, number-ni factor-ko am·na am·enga. Inode an·ching ia last-gipa jakrachi donggipa number-ko check ka·chengna gita nanggen. Ia even number ong·a ong·ode pangnan an·ching gnichi a·bachengna gita nanggen, maina even number-de gnichi sualna man·gipa number mo, jora donggipa number. Unigimin ia last-gipakosa chanchipe ia 91 ong·a ong·ode iano 1-ara odd number, iade gnichi sualna man·jawa. Unigimin iani factor-de gni ong·jawa. Chanchipe 92, iano last-gipa gni, iade even number, iani factor-de pangnan 2 ong·gen. Unigimin last-gipa number even number ong·a ong·ode pangnan iani factor 2 ong·gen. Iako ma·sina gita nanggen mo. Da·ode ka·sinchina am·angna, 96-ni factor-ko am·anggen ino. Ino am·angna 96. Da·ode maidakeni factor-ko am·achim? Da·ode iade last-gipa 6 ong·ani gimin, iade even number-ni gimin iako 2-chi am·chenggen a·bachenge. Da·ode 96-ko ia gnichi suale ong·a ong·ode 48 ong·gen. Da·ode iano 8-ara even number, iaban gnichin man·taigogen, 2. Iano 48-ko ia gnichi suale ong·ode 24 ong·gen. Dakgimin apsan daken 24-ba even number, iakoba gnichi man·taigogen. Da·ode 12 ong·gen ino. Aro iaban 12-ban even number, ikoba man·taigogen gnichin. 12-ko gnichi sualode 6 man·gen. Aro ia 6-ko 2-chi divide ka·ode 3 ong·gen. Da·ode 3-de 3 ong·e dongagenok. Iakon dake sana man·gen, 3 into 1, 3, indiba iko sejan nambatgen mo, 3-kon matchotate donaha. Da·ode iarangan 2, 2, 2, 2, 2, 3. Iarangan 96-ni factors ong·a. Da·ode iako maidake sana gita man·genok, 96 equals this into this into this into this into this. Okay. Baita 2 donga ino? 1, 2, 3, 4, 5. 5 2s mo. Iako dake sana 2 into 2 into 2 into 2 into 2. 5 times. 1, 2, 3, 4, 5 into, aro ia 3 donga. Ia 3. Da·ode iko maidake sana man·gen? Baita 2 donga ino, 5 2s ba mo, 1, 2, 3, 4, 5. Iako 2 to the power 5 into 3 dake seana man·gen. Iara maichim 96. Ian prime factors of 96. Ian answer ong·aiaha. Ian question number 1 matchotaha. Da·ode second question-ona re·baskana. Second question-ara maichim, find the fifth term of the sequence a n equals twice n plus 5. Da·ode ka·machi angane. Ka·machi angtaina. Da·ode on·soaha a n equals maichim, question-niko niatna twice n plus 5. Da·ode mai ka·na aganenga, fifth term. Da·ode ia on·sogiminara sequence ne. Sequence maichim, iako arithmetic progression chapter-ko name poraigiparang ma·sigen. Ino anga detail explain ka·na gita somai dongjawa. Indiba jensalo arithmetic progression-ko skiamo ino name joljol skiatgen. Indiba da·ode ino question-ko joljol solve ka·enga. Da·ode ia on·sogimin sequence-ni fifth term ka·na gita aganenga. Da·ode iano n-ara general term ba mo. Da·ode fifth term ine aganode A5 ka·na nanggen. First term ine aganode A1, second term ine aganode A2, aro fifth term ine aganode A5. Da·ode iano term-ara n ong·enga. Da·ode mai ka·na aganenga, fifth term ka·na aganenga. Means the A5 ka·na aganenga. Da·ode iara general term mo. Da·ode mai ka·bo ine agana, fifth term-ko ia ka·na aganenga. Unigimin A5. Iara n-ara term ba mo. Da·ode general term. Da·ode fifth term ka·bonani gimin n equals to 5 dakatna gita nangaigen ino direct. A5 equals to da·ode n-ni biapo 5 done ka·ode ino 2 5 plus 5 equals to 2 5s are 10 plus 5 equals ino 15. Da·ode A5 equals 15. Da·ode ino A5 equals 15 man·aha. A5-ara maichim, fifth term ba mo. Therefore, the fifth term of a n equals 2 times of n plus 5 is 15. Ian answer ong·enok ia. Ia. Da·ode aro next number-ona re·angskana. Question-chi doangtaina, changsatai. Ia. Write the discriminant of the quadratic equation 3x square minus 2x plus 8 equals 0. Iako ka·machi ra·na nanggenok. Da·ode question-niko niatna. 3x square minus 2x plus 8 equals 0. Da·ode ini discriminant ka·bona. Discriminant. Da·ode ia on·sogimin quadratic equation-ni discriminant-ko am·bo ine aganenga. Iani discriminant. Da·ode discriminant maiko mangachim aro banoni discriminant-ara re·bachimkode anga ino details skijawa, maina somai dongjawa. Video bilongen ro·gen. Unigimin ino joljol discriminant-ko am·e mesokangen. Da·ode discriminant-kode pangnan D-chi denote ka·a. Aro ini formula donga, direct se mesokgenok, B square minus 4AC. Ian discriminant-ni formula ne. Iko gisik ra·bo. Da·ode A, B, C-kora banoniko bikotgen. Ia on·sogimin quadratic equation, indiba inode numbers-a A, B, C dongja. Indiba ia formula-de A donga, B donga, C donga ba mo. A, B, C-kora banoniko bikotgen, iko name nirikbo. Da·ode standard form of quadratic equation-ara maichim, ax square plus bx plus c equals 0. Iakon standard form of quadratic equation ine agana. Da·ode A-ara ong·aha coefficient of x square, B-ara ong·aha coefficient of x, aro C-ara ong·aha constant. Da·ode ia on·sogimin quadratic equation-ko ia standard form baksa, standard form of quadratic equation baksa compare ka·ode, da·ode A-ara ong·enga 3 ong·enga. Da·ode B-ara ong·enga minus 2, aro C-ara ong·enga 8. Iano sena gita man·gen, A equals to 3, B equals to minus 2, C equals 8. Da·ode discriminant-ko am·bo ine aganenga jokona, D equals iano sena man·gen. Therefore, D equals, D means the discriminant ne, equals B square minus 4AC. Da·ode ia formula-o ia A, B, C-ni value-ko ino substitute ka·ode an·ching ia discriminant-ni value-ko man·genok. Da·ode B-ara maichim ino, B equals to minus 2 ba mo. B square ong·ode minus 2 square ong·genok. Minus 4 de 4 ong·aigen. A-ni biapo mai donga, ia 3 donga. Sorry. Ia 3 sachim mo. 3. C-ni biapo mai donga, ia 8 ba mo. Da·ode iko multiply ka·ode, minus 2 square means de 4 ong·aigen. Minus into minus de plus ong·genok. Maina minus 2 into minus 2 ba mo, minus 2 square means de. Da·ode minus into minus de plus ong·genok, 2 2s are 4. Plus 4 means de 4, direct 4 seatokgenok. Da·ode minus de minus. Da·ode 4 into 2 into 8 ong·ode bete ong·genok, 96 ong·gen mo. Maike 96, iko multiply ka·e nibo changgijawode. Da·ode 432 ba mo. Aro iko 8-chi multiply ka·ode bete ong·gen. 8 2 16, 8 1 8, 96 mo. Iakode multiply ka·na changgen, maina class 10-ni student-rang ong·ani gimin. Da·ode, maikenok ia 4 minus 96 ong·ode minus 92 ong·gen ba mo. Maini gimin, ia 4-ara chona aro 96-ara dal·a. Chongipaoniko dal·gipako minus ka·atode minus sign dongrikgen, indiba number de ia jeonikon minus ka·atenga ua number dongrikgen mo ia. 92, minus 92, da·ode iara maichim D. D-ara ong·a discriminant. Therefore, the discriminant is minus 92. Ian ong·a discriminant. On·sogimin quadratic equation-ni discriminant-ara minus 92. Iasan. Dakemingna number 4-ko ka·ata ora video bakranggen agre, number 4-kode ja·mano ka·srangna. Inon dora video-ko dontongaina. Re·baenggipa video number 4-ko ka·chikagen, number 4, 5, 6-ko ka·atgen. Ja·mano 7, 8-ko ge·gipin video ka·chika.